Tervist, mina olen Linda, tere tulemast talvepäevadele Põltsamaale ja minuga on siin kaks suurepärast tüdrukut, kes on osavõtjad ja nende nimi on Kerli ja Marili. Ja nüüd mul on teile küsimus, et tervist ja küsimus kõlab täpselt nii, et mida te korda te olete talvepäevadel? Esimest. Vau. Wow. Neljandat. Oh, sa oled rohkem käinud kui mina. Ja siis nüüd järgmiseks küsimuseks mul on teile selline, et mis teeb selle talvepäeva eriliseks? No kuna need on mu esimesed talvepäevad, siis ma võiks öelda, et eriliseks teeb see, et see on minu esimene talvepäev. Ja ma arvan, et suur rahvas, siis me nägime mingi kolme preestrit mängimas tola trompeti ja tuubaga, mis oli huvitav. Ja no jah. Ja ma sain aru, et ma ei oska Põltsamaale orienteeruda läbi orienteerimismängu. Ja Põltsama minu jaoks iga suuret orienteeruda. Need on väga, väga, väga head vastused. See on tõesti teeb eriliseks, et sa veel ei oska orienteeruda Põltsamaal, aga need papid olid tõesti väga lahedad. Aga Marili? Sõbrad ja siis need erilised bändid, kes siin laulavad ja siis see, et saab koolimaja sööbida, kus on palju rohkem ruumi. No see on tõesti teeb asja erilisemaks, kui on juba sellised muudatused, nii palju rahvast on. Aga mis on see, mis te olete siin vedute aja jooksul õppinud, mis te võtate koju kaasa? See on väitsa raskin küsimus. Mulle meeldis väga hommikune 19 plus seminar, kus pidi olema 60 inimest, aga oli umbes 16 võib-olla. Aga nagu lihtsalt küsimusest, et mille eest võiks tänada, me läksime väga fundamentaalseks ja väga ütleks tiibiks. Ehk siis ma arvan, et see seminari võtan küll kaasa endaga. Seal oli tõesti meil päris palju häid mõtteid, aga Marili? Need väiksed rühmad, kus ei arutada, mille pärast saab olla tänulik. Nagu millel olen mina tänulik ja teised on tänulikud. Aga millel oled sina tänulik? Oma perele. See on tõesti hea vastus. Ja aitäh teile! Ja tõesti, meil on siin väga tore ja meid on siin väga palju. Nii et olge meiega. Mina olen endiselt Linda ja see oli Plussmeedia.